Si tu peluca está así, tiene arreglo. Te voy a enseñar cómo hacerlo. Vas a empezar a desenredar desde las puntas hacia arriba. Vamos a coger la plancha y la vamos a poner en 200 grados. No la queremos tan caliente porque lo que vamos a hacer es que vamos a empezar a pasar la plancha por mechones pequeños y muy despacio. Miren cómo quedó este mechón. Acá ya la planché los dos lados. Miren cómo quedó. Paso la mano profundamente y no se me queda ningún dedito. La plancha es nuestro mejor aliado a la hora de arreglar una peluca o una extensión de cabello seminatural.